Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Спортра та цифра майӗсемпе усӑ курасшӑн. Ку чи малтанах спортсменсен ҫитӗнӗвӗсем пирки информацие хӑвӑртрах сарма пулӑшӗ. Вакцинацие ытларах ҫынна явӑҫтарас тесе прививка тумалли пунктсен шутне ӳстереҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Каскад суту-илӳ центрӗнче уҫӑлчӗ. Студентсене хитре те уҫҫӑн калаҫма вӗрентрӗҫ. Атӑлҫи театрӗсен фестиваль хӑй программине пуянлатать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫей спорт министрӗн ҫумӗпе Андрей Сельскипе тӗл пулчӗ. Калаҫу физкультурӑпа спорт тытӑмӗнче цифра майӗсемпе усӑ курасси пирки пулчӗ. Цифра мелӗсем ӗҫе кӗртни Чӑваш Ен спорт тытӑмӗн аталанӑвне хӑвӑртлатмалла. Цифра хатӗрӗсем спортпа туслисен йышне ӳстерме, курӑмлӑ ҫитӗнӳсем тума та пулӑшмалла, терӗ республика ертӳҫи. Ҫӗнӗлӗхсем хӑш-пӗр ҫивӗч ыйтусене те татса памалла. Сӑмахран, спорт федерацийӗсем патшалӑх аккредитацийӗ илессине, спортсменсене разрядсем парассине электронлӑ меле куҫарасшӑн. Хальхи вӑхӑтра ӗҫ виҫӗ енпе пырать, терӗ Раҫҫей спорт министрӗн ҫумӗ Андрей Сельский. Патшалӑх тытӑмӗнче кӑна мар, спортпа хӑйсем тӗллӗн туслашакансем валли те ятарлӑ сервиссем тумалла. Профессиллӗ спортра вара пӗтӗмӗшле хатӗрленӳ тапхӑрӗ тата уйрӑм тренировкӑсем епле иртнине тишкермелле, терӗ Андрей Сельский. Тӗслӗх вырӑнне вӑл хоккеистсене илсе кӑтартрӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулу хыҫҫӑн Андрей Сельский наци вулавӑшне ҫул тытрӗ. Кунта спорт тытӑмне цифра хатӗрӗсем кӗртессипе семинар иртрӗ. Цифровизаци спортра питӗ кирлӗ пулать тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесен мӗн вӑл спортра пулса иртекен информацине питӗ ҫынсене хӑвӑрт пӗлме ҫак системӑна пӗтӗм кирлӗ япаласене тултарма пулать. Спортра малтан питӗ нумай тӑсӑлнӑ самантсене халь питӗ хӑвӑрт пулса иртме пултарать. Например, разрядсем тултарнӑ пулсан спортсменсем малтан хутпа нумай документсем тумаллаччӗ. Цифра хатӗрӗсем кӗртни ӗҫ хӑвӑртлӑхне ӳстерессе, хутлӑ документсем сахал пуласса шанаҫҫӗ ҫак тытӑмра ӗҫлекенсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев. Чӑваш Ен аталанӑвӗн пилӗкҫуллӑх планне Ҫӗнӗ Шупашкартан сахал мар проект кӗнӗ. Кунта инвесторсене явӑҫтарни регион экономикине те витӗм кӳрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар экономика тӗлӗшӗнчен хӑвӑрт аталанакан территори пулса тӑма пултарӗ. Инвестици проекчӗсене правительство ҫуртӗнче Раҫҫей Правительствин председателӗн ҫумӗпе Юрий Трутневпа видеоҫыхӑнӑва тухнӑ май сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкар аталанса пыракан хуласенчен пӗри. Паян унта сакӑр инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ. Тата 12 инвестор кунти лару-тӑрупа кӑсӑкланать. Хулара усӑ курман ҫӗр лаптӑкӗсем пур. Промышленность лапамӗсем те тӗрлӗ проектсене пурнӑҫа кӗртме май парӗҫ, терӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Унсӑр пуҫне хулара хими тытӑмӗпе тимлекен предприятисем ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Экономика тӗлӗшӗнчен хӑвӑрт аталанакан территори туса хурас ыйтӑва Раҫҫей Федераци Правительствин председателӗн ҫумӗ Юрий Трутнев пӑхса тухма шантарчӗ. Тен, Ҫӗнӗ Шупашкар хулине экономикӑна аталанма май паракан хӑйне евӗрлӗ лаптӑк туса хума май пулӗ, палӑртрӗ вӑл хӑй сӑмахӗнче. Хальлӗхе сӳтсе явакан икӗ ҫулран хӑшне суйласа илсен те Ҫӗнӗ Шупашкара аталантарма хушма майсем пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Николай Скворцов. Кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсен йышӗ чакса пырать. Талӑкра вӑтамран 50 ҫынна ҫак мур ҫыпӑҫнине палӑртаҫҫӗ. Ҫавна май майӗпен ковид-19-тан сиплекен сыватмӑшсене малтанхи йӗркепе ӗҫлеттерме пуҫлаҫҫӗ. Халӗ вунӑ сыватмӑшра 1720 вырӑн уйӑрнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра хулари клиника центрӗ тата васкавлӑ пулӑшу паракан сыватмӑшри стационар ҫынсене планпа йышӑнма пуҫлӗҫ. Кун пирки республикӑра кӑшӑллӑ вируспа кӗрешес ӗҫе тимлекен штаб ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Паян сыватмӑшсенче 1100 ытларах ҫын сипленет. 54 ҫын сывлӑхӗ питӗ йывӑр тесе палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. 25 чирлекенӗн ӳпкине искусствӑлла майпа сывлаттараҫҫӗ. Чире ҫӑмӑл ирттерекенсем килте сипленеҫҫӗ. Вӗсен хисепӗ 4000 яхӑн. Ку енпе шур халатлисене волонтерсем пулӑшаҫҫӗ. Ҫак амакпа чирлесе ирттернӗ хыҫҫӑн сывлӑха малалла ҫирӗплетме май пур. Халӗ 214 ҫын санаторисенче вӑй пухать. Коронавирус инфекцийӗнчен хӳтӗлекен прививкӑна тутаракансен йышӗ ӳссе пырать. Хальлӗхе ӑна 17. 5000 ытла ҫын тутарнӑ. Вӗсенчен 1/4 пайӗ икӗ компонента та вӗҫленӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев кӑшӑллӑ вирус йӑшма пуҫланине каларӗ. Апла пулин те ҫакӑ лӑпланса лармаллине пӗлтермест терӗ вӑл. Аслӑ ӑрурисем ытларах ҫак чиртен шар курнипе 60 ҫултан аслӑраххисене вакцина тӑвассине мала кӑлармаллине палӑртрӗ. Тӗрлӗ вырӑнта вакцинаци тумалли 41 пункт йӗркеленӗ тата 5 мобильлӗ ушкӑн ӗҫе пуҫӑннӑ. Прививка тутарас текенсем 122 телефон номерӗпе тата патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталӗ урлӑ ытларах ҫырӑнаҫҫӗ. Калӑпӑр, юлашки кунсенче кунашкал 2000 ытла заявка тӑратнӑ. Шупашкар хулисӗр пуҫне Пӑрачкав, Шӑмӑршӑ, Хӗрлӗ Чутай районӗсенче, Ҫӗмӗрле хулинче чирлекенсен йышӗ ӳснӗ. Вӗренӳ ҫурчӗсенче лару-тӑру лайӑхланса пырать. Халӗ кӑшӑллӑ вируса пула 10 шкулти 11 класс, колледж, техникумри 3 ушкӑн ҫеҫ дистанци мелӗпе вӗренет. Куславкка районӗнчи пӗр садике карантина хупнӑ. Мобильлӗ ушкӑнсем малтанхи йӗркепех ӗҫлеҫҫӗ. 223 ушкӑн икӗ эрнере суту-илӳ, общество аталанӑвӗн тата транспорт объекчӗсене тӗрӗслесе 167 протокол ҫырнӑ. Ку енӗпе Шупашкар, Вӑрмар, Комсомольски, Элӗк районӗсенчи тӗрӗслевҫӗсем уйрӑмах лайӑх ӗҫленӗ. Ларура ҫавӑн пекех культура, спорт учрежденийӗсене куракансен йышне 75% таран пысӑклатма ирӗк пачӗҫ. Унсӑр пуҫне 16 ҫула ҫитменнисен суту-илӳ центрӗсенче ашшӗ-амӑшсӗрех ҫӳреме юрать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Каскад суту-илӳ центрӗнче халӗ тавар туянма ҫеҫ мар, кӑшӑллӑ вирусран прививка тутарма та пулать. Сыхлӑх эмелне ярас текен кашни ҫынах унта ҫитсе хӳтӗленме пултарать. Республикӑра кӑшӑллӑ вирусран прививка тӑвакан вырӑнсен шучӗ ӳссех пырать. Каскад суту-илӳ ҫуртне те халӗ чылайӑшӗ сыхлӑх эмелне ярас тӗллевпе ҫул тытать. Ҫынсем питӗ нумай, кун пек пулассӑна кӗтмен ӗнтӗ эпир. Кашни кун 4 кун хушши эпир 2 сехетрен пуҫласа 19 сехет ҫурӑччен кунта прививка тӑватпӑр. Кашни тӑвас текен ҫыннах хӑйӗнпе пӗрле полис, паспорт, СНИЛС пулсассӑн терапевт пӑхнӑ хыҫҫӑн прививка туса яратпӑр. Кайран вара тепӗр 21 кунтан иккӗмӗш уколне тума ҫакӑнтах килес пулать. Мобильлӗ пункт меллӗ вырӑнта вырнаҫни халӑха пысӑк ҫӑмӑллӑх кӳрет. Ытларах аслӑ ӑрури ҫынсем килеҫҫӗ кунта. Кунне 100 ытла. Прививка тӑвас умӗн кашнинех тухтӑр тӗрӗслет. Хирӗҫлекен чир е сӑлтав пулмасан ҫеҫ пациента вакцинаци мелӗпе сывлӑха хӳтӗлеме ирӗк параҫҫӗ. Мобильлӗ пункт Каскад суту-илӳ центрӗн пӗрремӗш хутӗнче вырнаҫнӑ. Вӑл нарӑс уйӑхӗн 21-мӗшӗччен ӗҫлӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Семенова, Георгий Кривошеин. Чӑваш Енри халӑхсен ассамблейин ҫӗнӗ ертӳҫӗ ӑна паян пухура суйланӑ. Малашне пӗрлешӗве Леонид Черкесов ертсе пырӗ. Леонид Черкесов ҫак йышра ӗҫлесси пысӑк чыс пулнине палӑртрӗ. Ҫамрӑксен хушшинче наци ыйтӑвӗсемпе сиксе тухакан йывӑрлӑхсене татса парасси тӗп ӗҫ пулнине каларӗ. Тӗлпулӑва хутшӑнакансем ассамблейӑн малтанхи председательне Лев Куракова та аса илчӗҫ. Аса илтеретӗп, вӑл иртнӗ ҫул вӗҫӗнче коронавирус чирне ҫӗнтереймесӗр вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлчӗ. Чӑваш Енре ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 134 хут хӗрлӗ автан ташланӑ, пушарсенче 22 ҫын вилнӗ, виҫҫӗн суранланнӑ. Чылай чухне инкексен сӑлтавӗ вут-ҫулӑмпа асӑрханусӑр пулнипе, кӑмакасемпе тата электрооборудованипе тӗрӗс усӑ курманнипе ҫыхӑннӑ. Пушарпа кӗрешекенсем халӗ килсерен ҫӳресе инкек ӑҫтан тухма пултарассине асӑрхаттараҫҫӗ, кӑмакасен юсавлӑхне тишкереҫҫӗ. Сехӗрленсе ӳкме сӑлтав ҫук, инкек пулман. Тӗрӗслев те мар ку. Пушарнӑйсен тӗп тӗллевӗ – ҫулӑм тухма пултаракан вырӑнсене тишкерсе мӗн юсамаллине кӑтартасси. Пур правилӑсене те соблюдаттине пӗлмепсӗ, но если мӗне ҫитмелӗх пулсан специалистсем калаҫҫӗ, но мунчине хамӑр тунӑ. Мунчинче тимӗр кӑмака тӑрать. Шыв бачокӗ кӑмакипе пӗрле вӑл. А так кӑмакине йӗри-тавра кирпӗчпе пушартан ӗнтӗ сыхланма тесе ҫавӑрса хунӑ. Кирпӗч ҫавӑрнӑ унта, мӗнне кирпӗчне мӗнне огнеупорный кирпӗчпе хӑпартнӑ. Кӑҫалтан мунча тӑвакансен вара заводра кӑларнӑ кӑмака ҫеҫ лартма юрать. Ку ҫӗнӗлӗх кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен вӑя кӗнӗ. Тепӗр улшӑну нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансене пырса тивет. Малашне балкон ҫинче пирус туртма, вут чӗртме юрамасть. Ҫӗнӗлӗхсем пушар хӑрушсӑрлӑхне ӳстермелле. Ҫапах та чи пӗлтерӗшли – ҫынсен тимлӗхӗ. Пушарсене чакарас тӗллевпе ҫынсемпе профилактика ӗҫӗсем ирттеретпӗр. Памятниксем хӑваратпӑр, сире тоже хӑваратпӑр. Хӗллехи вӑхӑтсенче, сивӗ ҫанталӑксенче питӗ пысӑк пушарсем кӑмакасенчен тухаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кӑмакасене мунчара, пӳртре. Хутнӑ чухне асӑрхасах тӑрмалла. Электропроводкӑсене те тӗрӗслесе тӑрмалла. Хӗрлӗ автан ытларах пурӑнмалли ҫуртсенче ташланӑ. Пушарпа кӗрешекенсем кашни ҫурта кӗреҫҫӗ. Пысӑк тимлӗхре пӗччен пурӑнакан ҫынсем, ачаллӑ тата йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьесем. Пушар ан пултӑр тесе ӗнтӗ газ лайӑх мӗн тумалла, пӑхса тӑмалла. Халӗ эсир килтен тухрӑр та йӑлтах тӗрӗслерӗр-и? Йӑлтах тӗрӗслерӗм. Эп мӗн, ҫынна сӳнтернӗ, каласа тухап, чтоб манса ан кайма, кайран, чтоб пуҫ мӗн туса ан кайтӑр тесе газ сӳнтернӗ, свет сӳнтернӗ, все кайма юрать, шыв сӳнтернӗ, тухма юрать. Кивӗ электропралуксем те хӑрушлӑх кӑтартаҫҫӗ. Халӗ ҫуртсенче электрохатӗрсем нумай пулнӑран кивӗ пралуксен хӑвачӗ ҫемйисен те пултарать. Вӗсене вӑхӑтра улӑштармалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Дмитрий Салманов. Ҫак кунсенче республикӑра Айхи кунӗсем иртеҫҫӗ. Юлташсемпе пултарулӑхне кӑмӑллакансем поэт сӑввисене тепӗр хут вуласа хаклаҫҫӗ. Кӗске сӑвӑ йӗркисенче тарӑн шухӑш пытаннӑран вӗсем кашнинчех ҫӗнӗлле янӑраҫҫӗ. Игорь Улангин художника Геннадий Айхипе туслӑ пулни кӗнекесем валли ӳкерчӗксем тума хистенӗ. Каярахпа вара вӑл Геннадий Николаевичӑн хайлавӗсене те иллюстрациленӗ. Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗнчи Кӗмӗл галерейӑри Таймапуҫ Айхие куравра шӑпах вӗсенчен хӑшӗ-пӗринпе паллашма май пур. Унта эпир куратпӑр вӑл тунӑ ӳкерчӗксем Айхи хатӗрленӗ куҫарнӑ швед музыканчӗн, поэчӗн Карл Михаил Бельман пултарулӑхӗ пирки кӗнеке тухнӑ. Ҫав кӗнеке валли вот Игорь Улангин тӗрлӗ ӳкерчӗксем тунӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Тӗрлӗ йыхрав хуҫисем тата ҫав Бельман ячӗпе ҫыхӑннӑ тӗрлӗ акцисем пулнӑ, уявсем пулнӑ, кӗрекесем пулнӑ тата ытти те. Сайра тӗл пулакан кӗнекесен фондӗнче упранакан кӗнекесене те ҫак кунсенче вулакансен умне кӑлараҫҫӗ. Айгиана курав поэзие хаклакансемшӗн интереслӗ пулма тивӗҫ. Чи малтанхи публикаци пулнӑ 1949 ҫулта «Ялав» журналта пӗрремӗш публикаци 49 ҫул. Унта икӗ сӑвӑ пичетленнӗ. Пӗри Ленин ятлӑ, пӗри Атӑл. Атӑл ку журналӗ кунта пур вӑл. Кайран нумай-нумай кӗнекесем тухнӑ. Чӑвашра, ытти ҫӗршывсенче те ун пултарулӑхне тӗрлӗ ҫӗршывра хаклаҫҫӗ, куҫараҫҫӗ хӑйсен чирӗсем ҫине. Ҫав мӗн пӗтӗмпех мар паллах, ну ҫав паллӑрах кӗнекесем кунта вӗсем ҫак куравра пур. Унсӑр пуҫне эрнипех вӗренекенсем «Тӗнче Айхие вулать» акцие хутшӑнса сӑвӑсем вулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ульяна Пятакова, Бахтияр Велиев. Сцена ҫинче кӗлеткене тытма, сӑмахсене уҫӑмлӑн калама. Республикӑри аслӑ шкулсенче тата колледжсемпе техникумсенче вӗренекенсем ҫак ӑсталӑха алла илчӗҫ. Ӑсталӑх лаҫҫине Атӑлҫи театрӗсем фестиваль хашакӗнче ирттерчӗҫ. Пакет из-под попкорна. Персты пестрят перстнями. Пакет из-под попкорна. Персты пестрят перстнями. Пакет из-под попкорна. Лариса Родик Раҫҫейри паллӑ режиссерӑн Сергей Гиппиусӑн юлашки вӗренекенӗ пулнӑ. Сергей Васильевич 1967 ҫулта «Туйӑмсен гимнастики» кӗнеке кӑларнӑ. Актер ӑсталӑхне вӗренме унта 200 ытла хӑнӑхтару пирки ҫырса кӑтартнӑ. Шӑпах ҫак кӗнекери сӗнӳ-канашпа паллаштарчӗ те Лариса Родик яшсемпе хӗрсене. Паянхи мероприяти мана питӗ килӗшрӗ. Пире вӑл ҫатӑран усӑллӑ пулчӗ. Эпир паян Лариса Владимировнан вӗрентекенӗпе Сергей Васильевич Гиппиуспа паллашрӑмӑр. Вӑл пире ун пирки лайӑхтарах каласа пачӗ. Кахаллисем патне хавхалану килмест. Станиславский сӑмахӗсене тӗслӗх вырӑнне илсе кӑтартать Лариса Родик. Ҫакна та палӑртмалла, кӗнекери чылай хӑнӑхтарӑва вӗрентӳ никӗслевҫи хӑй те усӑ курнӑ. Вӑл шалти туйӑмсене ҫирӗплетессине пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Эй. Эй. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Шеверова, Юрий Марков. Хоккейла вылякана чӑн-чӑн арҫын теҫҫӗ. Ҫитӗнсе ҫитнисем кӑна мар, пӑр ҫинче чупакан ачасем те тивӗҫ ку ята. Паян «Ылтӑн шайба» турнирӑн финалне хутшӑнакансем ҫакна тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче хула ачисем ӑмӑртрӗҫ. Пирвайхи самантрах пуҫланчӗ хӗрӳ тупӑшу. Пӑр ҫинче тӗп хулари «Маэстро» тата Ҫӗнӗ Шупашкарти «Спутник» ушкӑнсем. Вӗсем турнирта малтисем. Чи вӑйлине вара ҫак тытӑҫу кӑтартса парӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарсем вӑйӑ пуҫланнӑ-пуҫланман хӑйсен хӑватне палӑртма тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкарсен хапхине умлӑ-хыҫлӑн темиҫе шайба вӗҫсе кӗчӗ. Куракансем те хоккеистсем пекех хастар. Кашни гол хыҫҫӑн нумайччен кӗрлет трибуна. «Спутник» ушкӑн ку хутӗнче чӑннипех те чи маттурри пулнине ҫичӗ хутчен ҫирӗплетрӗ. Шупашкарти ҫамрӑк хоккеистсене 7-0 шутпа парӑнтарчӗ. Анчах кунпа кӑна вӗҫленмест ӑмӑрту. Пуш уйӑхӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарсем республика чысне Аҫтӑрхан хулинче ҫӗршыв шайӗнчи турнирта хӳтӗлемелле. Инҫе ҫула тухма хатӗрленекенсене Федерацин Чӑваш Республикинчи тӗп инспекторӗ Геннадий Федоров саламларӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче ачасемпе ҫамрӑксен хоккейне аталантарма малашне те пысӑк тимлӗх пуласса шантарчӗ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.